Sobeznačalno je slovo Otcu i Duhovi. Od djevi rošće jesjana spasenije naše. Vospojim vjerni i poklonim sja. Jako blagovolji plotiju vziti na krest i smrt pretrpjeti i voskresiti umeršija slavnim voskresenijem svojim. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vjeki vjekov. Amin. Koadu spase moj sošel jesi, i vrata sokrušivi jako vsesiljen. Umerših jako sozdatelj voskresil jesi, i smrti žalo sokrušil jesi. I Adam od kljatvi izbavljen bist, čelovjekoljubče, tjemže vsi zovem, spasi nas Gospodi.